قال: وعن حاتم الأصم رحمه الله أنه قال: العجلة من الشيطان إلا في خمس مواضع، فإنها من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إطعام الضيف إذا نزل، وتجهيز الميت إذا مات، وتزويج البنت إذا بلغت، وقضاء الدين إذا وجب، والتوبة من الذنب إذا فرط. Bân dhâri Sayyidina Hatim Al-Asam rahimahullah, annahu qal, saongghuna Sayyidina Hatim panèka adhâbu, Sayyidina Hatim, "Al-ajalatu minasy syaitan." Dhinèng ru-kabhuru minasy syaitan panèka dhâri sètan. Naudzubillah, masyaallah. Ru-kabhuru panèka tamaso' dhâri sètan. Kong-langkong. Ya Allah. Kong-langkong neng ibadah panèka. Neng è dhâlem sholat, neng è dhâlem panèka. Kabhuru, kabhuru dâ' emma'. Padahal marè abhâjâng, ghi' adâ' lakona ghi' paghun è ju'-toju'. Anèng kabhuru, nèko jhâm nèko, sakejjhâ' nèko jhâm nèko. Subhanallah. Kabhuru dâ' emma'. Dhâddhi, al-ajalah minasy syaitan. Kabhuru panèka dhâri sètan. Wa kanal insanu ajula. Bân bâdâ sapa manossa panèka kabhuru. Kabhuru manossa panèka. Kabhuru sè sapanèka, kabhuru sè sapanèka, sampè' malampaui batas. Kabhuru sè senneng, kabhuru sè ila akhirih. Kabhuru sè bahagia, kabhuru sè dhâddhiyâ ponapa, kan kabhuru. Dhâddhi panèka, wa kanal insanu ajula. Manossa jârèya ècipta'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kabâdâ'ân ajul, bânnè karo ajil, bânnè karo kabhuru, ajul, sangat kabhuru. Ajulan. Jhâ' bisa arè kana sakilo sè dhâddhi sameter, sret, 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 sret. Cepet. Wa kanal insanu ajula. Dhâddhi al-ajalah, kabhuru panèka dhâri sètan. Rubbama yakunu ma'al musta'jili zalal. Terkadang ru-kabhuru justru bisa menimbulkan ta' tekka hajhâddhâ. Gara-gara kabhuru, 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 pas naudzubillah, pas tatabra'. Buru. Illa fi khamsi mawadhi', kecuali dalam lèma' bânnya'-bânnya' tempat. Fa innaha min sunani Rasulillah. Maka saongghuna sè lèma' tempat panèka tamaso' dhâri sunnana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabhuru neng è lèma' tempat panèka matlub, èsoprè kabhuru. Sèttong, it'amud dhaif idza nazal. Aberri' dhâ'âr tamoy idza nazal, bilâ toron sapa tamoy. Bilâ bâdâ tamoy, dhâ'ârân ampon siap, maka ta' parlo diundurkan. Dhâddhi ghi' èsabâ' ghâllu. Sè tamoy panèka ampon la akalèyang, akalèyang, akalèyang. Ghi' èpakalèthèk, yâ. Dhâddhi sè tamoy, yâ, para' ngarala, yâ. Ta' ghellem. Subhanallah. Bâdâ orèng entar namoy ka sèttong orèng. Orèng, panèka carètana Imam Ghazali panèka. Carètana Imam Ghazali, carètana bukhala, carètana tentang orèng-orèng bakhil, orèng-orèng cerrè'. Carèta locor, kan. Entar namoy, pas sè towan rumana panèka cerrè'. Cerrè', jâ' cerrè'en. Pas towan rumana panèka namoy wala bâdâ aèng bârâkadhân. Sampè' bit-sabiddhâ sè towan rumana panèka orèng ahli gambus. Wah, agambus, agambus, agambus. Pas ngoca' sè towan romana dâ' ka tamoy panèka, "Sowara apa sè palèng èkaleburi bân bâ'na?" Artèna, ya, èpentèngnga bân ko' rè kan, anu, rè kan, gambus rè kan. "Sowara apa sè palèng èkasennengngè bân bâ'na?" Ajâwâb tamoy panèka, "Sowarana rèng-ghuring," ya. Sautul maghli, ca'èpon. Todus, todus sè towan romana panèka. Dhâddhi, nèka, subhanallah. Al-Imam Al-Ghazali terkadang rè kèna bâdâ jhughân kajâ'ân. Pas bâdâ orèng jhughân namoy, ca'èpon, dâ' ka sèttong orèng. Namoy, ketika namoy, orèng panèka teppa'na ngakan buah tin. Ngakan buah tin. Pas ketika bâdâ tamoy, pas buah tin panèka èano, èrep. Tako' èkampongè. Pon maso', wit-sabiddhâ ta' kalowar pan-ponapan. Wala bidhâng, wala ponapa, wala ponapa. Pas tamoy panèka, pas ngoca', "Torè napa kaulâ maca Al-Qur'an?" Sè nèka kèng kèro pèra' dâ'-kandâ'ân malolo, tadâ' ghunana maca Qur'an. Oh, èngghi, èngghi, èyatorè, èyatorè, èyatorè. Èyatorè, èyatorè. Maca Al-Qur'an, "Waz-zaitun." Ya. Nèka carètana Imam Ghazali jhughân. "Waz-zaitun." Kan masthèna "Wat-tini waz-zaitun," kan? "Wat-tini waz-zaitun." Panèka langsung, "Waz-zaitun." Sè towan roma, "Bâh, korang nèka." "Napana korang?" "Tadâ' wat-tin nèka, è budina sampèyan, tin aja." Todus. Todus panèka orèng. Panèka bâdâ adat. Èngghi adat ta' saè nyatana. Bâdâ adat panèka, tapè samangkèn ampon sobung, ampon. Adat panèka mènabi entar dâ' ka namoy dâ' ka panèka rè kan. Pagi, panèka sè èdhâ'ârna dhuhur. Panèka ta' èbâghi molè, bhunten. Ta' èbâghi molè. Panèka lastarè umpamana bâdâ tamoy, ghi' atana'. Lastarè atana' èsabâ'. Panèka dhâddhi cellebbhâ. Bânnè pas ècaèr, bhunten. Bânnè pas ècaèr, ètinggal ghâllu. Pagi, panèka masyaqqah. Dhâddhi, lamon lakaran ampon la bâdâ, dhâ'ârân bâdâ, maka atorè. Panèka tamaso' ikramud dhaif, tamaso' amoljâ'aghi tamoy, èngghi panèka ta'jilu qirah, aghânjhângaghi dhâ'ârna tamoy. Ghânjhângaghi dhuliyân, dhuli dhâ'ârin tamoy. Ponapa polè tamoy panèka dâri jhâu, tamoy panèka lapar, ila akhirih. Panèka bhâghus, sanget bhâghus. Adat kabiyasaan orèng panèka ngala'aghi nasè' pasangè, ngala'aghi jhuko' pasangè. Karna tor kadhâng tamoy ka'dissa' lakar ongghu-ongghu lapar, ya, kèna pas todus sè ngala'a. Todus sè ngala'a. Panèka musyahad panèka. Musyahad panèka bânnè karo sakalèyan du kalè panèka. Panèka carèta panèka, ennyè' panèka, ummi orèng seppo binè' bhâdhân kaulâ. Orèng seppo binè' bhâdhân kaulâ panèka cè' sanget ngormat ka tamoy. Mènabi bâdâ tamoy panèka, ngala'aghi centhok. Torè, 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 torè. Ila akhirih. Dhâddhi, sampè' bâdâ tamoy dâri Bhângkalan. Dâri Bhângkalan kan jhâu rè kan. Panèka pon lapar pon. Tapè neng è tengnga parjhâlânan, ta' kabâter mon ka nyaè dhâggi'. Bân sè tamoy panèka. Ta' dumadiyâ, no, kodhu paru-paru. Torè, torè, yâ, torè. Ètotta' nasè'na, ètotta' jhuko'na, ètotta' ponapana. Sampè' puas, sampè' kennyang, sampè' ila akhirih. Maka panèka sampè' andi' jhujhuluk rè kan. Ummi bhâdhân kaulâ panèka. Dâri Aba panèka. Dâri jhujhulukin bân Aba. Ta' nangèdhika al-yadur rahimah, yâ. Ta' nangèdhika rè kan loman rè kan. Subhanallah. Loman panèka sadhâjâ ta' pernah bhâdhân molè ghi' bâdâna Aba lambâ'. Nèka ta' pernah bâdâ tamoy kelaparan, ta' pernah bâdâna. Dhuli panèka ètotta', ètotta', ètotta'. Maka dâri panèka termasuk bhâghus aghâncangngaghi panghormatanna tamoy idza nazal. Sapanèka jhughân tamoy mènabi ampon lastarè, kèna lastarè adhâ'âr, lastarè kepentingan, maka pamit mènabi ampon lastarè sè ponapa sè èkapentengin. Dhâddhi, ghairu nadhirina inah. Fayastahyi minkum, wallahu la yastahyi minal haq. Yâ, pon sè nennengngè. Panèka kan penting, panèka jhughân èbahas. Panèka kan adab rè kan tata krama. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa yu'dzana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inah. Walakin idza du'itum fadkhulu, fa idza ta'imtum fantashiru." Dhâbuna Allah Ta'ala panèka. "Fa idza ta'imtum fantashiru, wa la musta'nisina li hadits. Inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Wallahu la yastahyi minal haq." Dhâddhi bâdâ sèttong orèng, sahabat, panèka èonjhâng rè kan bân Kanjeng Nabi, ampon lastarè èyatorè dhâ'âr bân Kanjeng Nabi, panèka paghi' ju'-toju'. Paghi' ju'-toju' dâ' kandhâ'ân. Dâ' kandhâ'ân ila akhirih. Kanjeng Nabi panèka ta' dhâddhi, Kanjeng Nabi kan hayyun, rè kan orèng todusân Kanjeng Nabi. Al-haya minal iman èngghi panèka sè maksod. Kanjeng Nabi ta' dhâddhi, masa' panèka pas ngosèr rè kan, kan ta' mungkin, bhunten. Jangankan Kanjeng Nabi, orèng biyasa bhâi ta' dhâddhi pas ngosèr, bhunten. Tapè, Kanjeng Nabi panèka ampon aparèng isyarah dâ' ka tamoy panèka. Kanjeng Nabi panèka malebbhât ka dâlem, kalowar polè, malebbhât ka dâlem, kalowar polè. Ta' ghellem paham sè orèng ka'dissa'. Langsung Allah Ta'ala panèka pas noronnaghi wahyu. Qala Allah Ta'ala dhibi' ampon bâdâ remma. "Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa yu'dzana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inah, walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru, wa la musta'nisina li hadits. Inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum." Jârèya nyakè'è ka Nabi jârèya. Maka Nabi jârèya todus dâ' ka bâ'na. Tapè wallahu la yastahyi minal haq. Allah Ta'ala ta' todus dâri parkara hak. Dhâddhi toronnaghi bân Allah Ta'ala wahyu rè kan. Maka conè todus, sampon èmaos sareng Kanjeng Nabi ayat panèka. Dhâddhi, dâri kedua belah pihak, dâri sahibul bait bân dâri dhaif, jhughân padâ bâdâ hak, padâ bâdâ tatakramana. Termasuk dâri tatakramana tamoy jhughân, mènabi tello kalè ngolok salam, tadâ' salam, maka panèka ta' kènèng maksa, kodhu molè. Artèna èthok-thok tello kalè, èoloki salam tello kalè, tadâ' jâwâbhân, molè. Atabâna, masalan, nèka, masalan, masalan, masalan. Ngolok salam, bâdâ jâwâb salam dâri dâlem, tapè pas ngoca', "Kaulâ ta' nemmona tamoy." Masalan, nèka. Maka panèka kodhu molè. Panèka hakka sohibul bait. Inna li shahibil haqqi maqalan. Andi' hak sahibul bait. Atabâ napa ngoca', dâteng laèn bâkto polè. Maka ta' ollè agrunggung, bhunten, tamoy panèka. Karena panèka hakka sahibul bait. Ibadah rama. Hakka sahibul bait. Jadi, sampèyan rèkana dâteng ila akhirih. Neng sèttong saat, Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari rabu dâ' ka Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Rabu dâ' ka Sayyidina Umar, ngolok salam. Sobung jawab dâri Sayyidina Umar, ngolok salam polè. Sobung jawab dâri Sayyidina Umar, ngolok salam polè. Sobung jawab dâri Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari pas ghubâr. Samponna ghubâr, èpanggil bân Sayyidina Umar. Ètol-tolèn dâ' ètol-tolèn. Pas adhâbu, "Bâ, sampèyan ma' pas ghubâr?" "Jhâ' rèng kaulâ ghi' bhuru teppa'na sibuk," ca'èpon Sayyidina Umar. "Kaulâ teppa'na sibuk, ghi' bhuru teppa' sibuk bân urusan-urusan ponapa, dhâddhi kaulâ ta' ajâwâbhin salam." Sampèyan ma' ghubâr. Adhâbu Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari, "Bâ, èngghi kaulâ sesuai kalabân dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamon bâ'na ngolok salam tello kalè ta' èjâwâbhin, maka molèya bâ'na. Molèya bâ'na." Pas Sayyidina Umar adhâbu, "Ongghuwân sampèyan ngèdhing dâri Rasulullah?" Sayyidina Umar panèka ta' mèreng hadis panèka dâri Rasulullah, bhunten. "Bâ, èngghi. Sampèyan kodhu madâteng saksè dâ' ka kaulâ, jhâ' lakar sampèyan panèka bhender-bhender ngèdhing dâri Rasulullah. Mon sampèyan ta' madâteng saksè, maka panèka sè berbicara. Peccot. Ya, peccot bân kaulâ." Sayyidina Umar kan lakar kerras. Sampè' pas ghubâr, pas apangghi sareng sèttong sahabat, panèka sè mèreng jhughâ dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka jhughâ. Hadis panèka rèkan, mèreng jhughâ dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas adhâbu dâ' ka Sayyidina Umar, "Èngghi, kaulâ ngèdhing jhughâ dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ka'iyâ." Maka Sayyidina Umar pas ajâwâb, "Èngghi, sam'an wa tha'atan." Pas èkèdhing bân Abu Qatadah. Pas Sayyidina Umar pas èdhukanè. Èdhukanè. Sampèyan enga' nèka ka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngèdhing dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan pas ngancam-ngancam kalabân peccot-peccot enga' nèka. Ya, pon sih. Pas Sayyidina Umar pas i'tidhar. Pas adhâbu Sayyidina Umar, "Innama aradtu tatsabbut." Kaulâ kèng ghun coma pèra' ngastètè. Enten bânnè pesenan kaulâ. Bâ, sampèyan jhâ' la pola. Nèka sahabat Rasulullah nèka, nèka. Nèka èpanglo jhughâ Sayyidina Umar bân sahabat panèka. Sayyidina Umar narèma. Èpanglo bân sahabat panèka. Maka dâri panèka, bâdâ aturan-aturanèpon jhughâ. Jadi, ketika ponapa rèkana, entar, namoy, ila akhirih, dâ' ka tamoy, maka panèka, ponapa bâdâ tatakramana. Bâdâ sèttong carèta unik, panèka tèbâ. Tèbâ dâ' ka ponakan bhâdhân kaulâ dhibi'. Ponakan bhâdhân kaulâ. Ponakan bhâdhân kaulâ panèka, bâdâ orèng namoy dâ' ka ponakan bhâdhân kaulâ. Ponakan bhâdhân kaulâ andi' kesibukan. Ta' dhuli kalowar. Andi' kesibukan, andi' kesibukan, pas kalowar. Kalowar, pas tamoy panèka ngocol hadis. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu," jâwâb. Jâwâb sè tamoy panèka. Polana ta' dhuli kalowar. Padahal panèka andi' kesibukan. Ayo jâwâb bân ponakan bhâdhân kaulâ panèka. Sampèyan onèng terrosanna hadis ka'iyâ? Lakar terrosanna lakar. Hadis panèka sèttong paket. Sampèyan onèng terrosanna hadis panèka? Dâ' remma? "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ya, kan, ya. Neng-neng. Jadi padâ andi' hak, padâ andi' ponapa rè kan. Ya, saompamana Anu rè kèna, sampèyan dâteng polè dâ' kaulâ arè nèka. Maka panèka kodhu endâ' rè kan. Bâdâ sèttong orèng alèm, syekh rè kan, syekh minal masyayikh. Panèka nerrangaghi tentang tèdung. Tèdung neng marèna sobbhu, arè nyamaè qailulah. Ka fakir. Sabâb jârèya ngandhengngè dâ' ka rejhekkèna Allah Ta'ala. Tèdung neng è bâkto duha, para' dhuhur, jârèya sè sunnah, nyamaè qailulah. Tèdung neng è samarèna dhuhur, nyamaè panèka. Alhasil, adhâbu, tèdung è samarèna asar, jârèya nyamaè qailulah. Tèdung qailulah. Qailulah rèya, ma'nana qailulah rèya junun. Mon tèdung marè asar, jârèya èkaghilâ. Yâ pon, yâ pon sè kèyaè panèka. Pas bâdâ sèttong orèng tèdung marè asar. Tèdung marè asar. Jâgâ. Adhu, engko' ghilâ, jâ' pon sè panèka. Èdhântè' sampè' maghrib, sampè' isya, sampè' pokol 9, sampè' pokol 10, ta' ghilâ. Jâ' engko' ta' ghilâ rèya, jâ' pon sè. Sampè' pokol 11, sampè' pokol 12, ta' ghilâ. Entar dâ' ka kèyaè panèka. Ètok-tok labângnga. Tok, tok, tok. Pokol 12 malem. Ètok-tok labâng. Tok. Kalowar sè kèyaè panèka tok-ngantok. Teppa'na sarè ampon kèyaè panèka. "Apa, Na'? Bâdâ apa, bâdâ apa? Bâdâ orèng matè, yâ?" "Bhunten, Kèyaè, bânnè orèng matè, Kèyaè." "Apa?" "Panjhennengngan ghellâ' nerrangaghi mon tèdung marèna asar panèka èkaghilâ. Terros, kaulâ tèdung marè asar ghellâ'. Mangkana, nèka tè'-dhâtè' kaulâ ta' ghilâ, yâ, pon sè orèng panèka." Pas kèyaè nèka ajâwâb, "Bâ'na entar ka engko' pokol satèya, Na', pokol 12, jârèya ènyamaè apa, Na'?" Jâ', mon ta' ènyamaè ghilâ, jâ'. Wal jununu fununu. Dhâddhi, bâdâ bâktona jhughân rè kèna. Masa' pas namoy pokol 2 malem. Masa' namoy pokol. Dhâddhi, panèka sarè bâkto sè jembhâr, sè saè, sè lakar ampon biyasa, rè kan ta' sibuk, èngghi tamoy, fit, senneng, nyaman, maka saè. Dhâddhi atanya dhimèn, biyasana, lebbi anu, ponapa? Biyasana mon tamoy pokol saponapa, ila akhirih. Qala, "Wa tajhizul mayyit idza mat." Bân nyèyappaghi mayyit idza mata, bilâ matè sapa mayyit. Lamon mayyit matè, maka segera dipersiapkan kalabân mandi'in, abhundu, nyalattaghi, bân abhendhem, lamon lakar tadâ' sè ampon èdhântè'. Tapè lamon bâdâ sè èdhântè', maka panèka kèngèng èdhântè'aghi. Adhântè' pottrana, adhântè' pasèra, ila akhirih, maka panèka kèngèng. Lamon ompamana ampon sobung sè èdhântè', maka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamon mayyit jârèya la matè, segera bhendhem. Lamon jârèya mayyit jârèya bhâghus, maka bâ'na jârèya menyegerakan mayyit jârèya entar dâ' ka kabhunga'anna mayyit jârèya. Karena mayyit jârèya la kabhuru. Lamon mayyit jârèya bhâghus. Lamon mayyit jârèya jhubâ', maka bâ'na segera maèlang ka jhubâ'na rè kan bâbâtang rè kan orèng panèka. Dhâddhi, apa kèya rè kan sè èsabâ'na neng è bit-abit ghâluna neng è dhunnya. Dhâddhi rè kèna padâ bhâi mayyit bhâghus otabâna jhubâ' panèka padâ segra rè kèna. Dhâddhi, maka dhâri panèka, lamon ompamana mayyit ampon adhingghâl, ampon tahakkuk, nyata, jhâ' lakar ampon matè, lamon tadâ' sè èdhântè' polè, kobhurân ampon cokop, maka panèka ampon, èyatorè ampon. Adhâbu ulama, erroh panèka, erroh panèka, kabâdâ'ân panèka tor kadhâng noro' erroh. Dhâddhi, ketika orèng matè, errohna panèka bhâghus, erroh panèka kabhuru. Kabhuru, kabhuru sennengnga. Maka dhâri panèka ca'èpon panjhennengngan ngoladhi dâ' ka janazah sè ceppet, sè kabhuru ka'dissa' partandhâ bhâghus. Tandhâna rè kèna errohna panèka ampon kabhuru. Kabhuru apanggiyâ bân kasennengnganna, kabhuru ila akhirih pon. Dhâddhi tor kadhâng panèka, ceppet panèka. Kabhuru, berka'. Janazana Sayyid Muhammad panèka, janazana Sayyid Muhammad dhâri Masjidil Haram dâ' ka Ma'la, bânnya' para masyayikh-masyayikh sè berka'. Bânnè orèng biyasa panèka sè berka', para masyayikh. Termasuk Syekh Muhammad, orèng berka' ta' nyapo. Berka'. Oh, itu mau dapat dosa, itu mau dapat dosa, itu mau dapat. Masya Allah. Dhâddhi panèka, errohna kabhuru. Kabhuru ngabâsaghi kasennengngan ila akhirih. Lahumul busyra fil hayatid dunya. Orèng-orèng sè, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Panèka ca'èpon lahumul busyra, panèka èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèngalè dâ' ka tempat sè bhâkal ètempattana, dâ' ka sowarghâ. Oh, maka senneng. Èlang ampon dâ' ka sadhâjâna kalowarghâna. Ta' enga' bhunten. Walai, ta' osa tempat, bhunten. Bidadari sèttong bhâi ampon, lopaè pon sadhâjâna pon. Èlang pon sadhâjâna kabbhi. Huh. Panèka, Pak. Nèngalè. Engko' juduna bâ'ân masalan panèka. Ayo, dâna, bâ'ân. Wuh, panèka kabhuru amponan. Masya Allah. Maka dhâri panèka, al-ainu tatba'ur ruh. Dhâddhi, ain mata soca panèka noro' erroh. Ngabâsaghi kata. Dhâddhi, erroh ècabut, noro'. Maka dhâri panèka, ta' sakonè' orèng sè adhingghâl è dhâlem kabâdâ'ân mèsem, kasokan, aghellâ', karna nèngalè bhârâng sè bhâkal ètempattana paghi' neng akhèrat. Maka, kabhuru senneng rè kan apolong ampon. Seperti sè terjadi neng è kalangan para sahabat, Sayyidina Bilal ketika songkan, ampon para' sèdhâ, ampon para' sèdhâ, ampon semaput, sadar dhâri semaputtâ, wah, kasokan, wah, adhâbu, "Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah." Para' la, lagghu' katemmona bân para kakasè, Kanjeng Nabi bân sadhâjâna rombonganna. Para' la. Kanjeng Nabi sapanèka jhughâ, "Balir rafiqal a'la, balir rafiqal a'la." Bâli kanca sè tèngghi neng è attas, attas sowarghâ paghi'. Sanèka jhughâ Sayyidina Utsman, Sayyidina, nyarè kan, ampon. Sapanèka jhughâ sè ècarèta'aghi dhâri Al-Imam Al-Ghazali, samponna para' sèdhâ, Al-Imam Al-Ghazali panèka kan ta' songkan. Al-Imam Al-Ghazali. Teppa' bâkto duha. Ghânèka bâkto duha, lastarè sholat duha, pas Al-Imam Al-Ghazali pas adhâbu, "Alayya bil kafan." Kala' kain kafan. Kain kafan kala', pas èkeccot. Kain kafan, pas adhâbu, "Marhaban bid dukhuli alal malik." Marhaban, kaangghuy maso' dâ' ka rato, kaangghuy apangghi bân rato, apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, rè kan. Famadda rijlaihi famata. Maka pas ngolorraghi, apa napa? Padâ duwâ'ân pas adhingghâl. Bânnya' panèka carèta-carèta sè Naudzubillah. Sabhâligghâ, sabhâligghâ mènabi orèng sè, naudzubillah, orèng sè èngghi dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka ketika èkèbâ janazana, ngoca' errohna panèka, "Adhu, èkèbâ dâ' emma engko'." Jhâ' endher ghâllu, jhâ' endher. Karena orèng panèka, orèng panèka kan kadhi ponapa cè' pon bur-leburna rè kan. Lamon umpamana lebur dâ' ka ad-dunya wa ma fiha, ketika matè, panèka apèsa'a bân bur-leburna. Maka berrâ'. Dâ' emma engko'. Tapè, lamon umpamana orèng panèka yuhibbul akhirah, wa yuhibbullah wa yuhibbul akhirah, maka panèka atemmowa bân bur-leburna. Bhunga. Padâ kalabân orèng samangkèn entar ka Mekka, 10 taon neng Mekka, pon ta' apolong bân kaluwargana. Wah, entara ka Indonesia rè kan bhunga, apolong bân kaluwarga. Sangat bhunga. Wa tajhizul mayyiti idza mata. Qala wa tazwijul binti idza balaghat. Bân sè nomer tello' èngghi panèka malakè'èn ana' binè' idza balaghat, bilâ la dâpa' sapa ana' binè'. Ana' binè' mènabi ampon dâpa', ampon bâligh, ampon bâdâ pacanganna, bâdâ bhâkalla, ampon sobung rèkenna bhârâng-bhârâng laèn sè, apa, sè harus diselesaikan, maka pakabin dhuli, pakabin. Karena lamon ta' èpakabin, orèng binè', ana' binè' panèka risikona rajâ, rajâ, rajâ. Iyâ, mon orèng lakar la ta' mèkkèrè resiko, mon lakar la orèng bisa melampiaskan nafsona, iyâ ta' kabhuru. Mon lakar la orèng biasa melampiaskan nafsona. Tapè mon orèng taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ila akhirih, maka panèka, dhâddhi tadâ' jhubâ'ân pernikahan dini panèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi' araji Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah omor 6 taon. Apolong bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisyah omor 9 taon. Èkabin omor 6 taon, tapè sè èkapolong omor 9 taon. Èkabin è sa'at Sayyidatina Aisyah omor 6 taon. Omor 6 taon ghi' kènè' kèya. Tapè èkapolong omor 9 taon. 9 taon panèka jhughân ghi' kènè' kèya. Sayyidatina Aisyah è bâkto panèka ghi' amaèn. Sayyidatina Aisyah acarèta, "Engko' teppa'na amaèn bân tang ca-kanca. Amaèn banat, la'bul banat, ponapa nyamana, na'-anna'an." Na'-anna'an ghi' bân sakanca'an ghi'. Amaèn bân, pas tao-tao dâteng sahabat-sahabat, oh, sahabat-sahabat binè' Ansor. Sahabat-sahabat Ansor, sahabat binè'. Pas dâteng dâ' ka engko', pas engko' pas èkèbâ, pas engko' èpandi'in. Engko' ta' tao apa. Pas èpandi'in, pas engko' èbeddhâ'in, pas èpamaso' engko'. "Falam yaru'ni illa Rasulullah." Engko' ta' takerjhât kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso' ka engko'. Wah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso'. Jadi, kana' kèya. Wah, orèng-orèng sahabat Ansor jârèya sè aladhinin engko', sè la mandi'in dhâgghân bân adhândhânin kabbhi, wah, ngoca', "Alal, arèya kan selamat, selamat," arèya kan. Engko' ta' ngartè jâ' bâkto jârèya. Omor 9 taon. Apolong bân Kanjeng Nabi 9 taon. Dhâddhi, omor 18 Sayyidatina Aisyah. Kanjeng Nabi sèdhâ, Sayyidatina Aisyah omor 18 taon. Masya Allah, ghi' cè' anu ma' ghi'. Èngghi la mon ompamana, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Rajâ rèsikona orèng binè' panèka. Rajâ rèsikona, ponapa polè, Pak? Orèng binè' zaman samangkèn, Pak, keluyuran keluar, aduh. Na'udzubillah. Dhâggi' mon ta' anu, pas ta' è budi dhâggi'. Dhâddhi, lamon ompamana èpalakè'èn, lamon ompamana èpabinè'èn, "Idza tazawwajal mar'u faqad istakmala nisfa dinihi, falyattaqillah fi nisfil baqi." Ampon la muhsan, ampon la terjaga, rèkana, ila akhirih. "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj." Karena amponan la, ila akhirih terjaga, rèkan. Ponapa nyamana? È naghârâ Yaman, è saat samangkèn, rèkan. Saat samangkèn è naghârâ Yaman panèka biyasa marakaèn pottrana ghi' kènè', begitu bâli' èparaka. Panèka ta' dhâddhi cellana, ta' dhâddhi ponapa, biyasa amponan. È omor 15, èparaka, èparaka, èparaka. Bân lakar sapanèka rèkan è tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazwijul binti idza balagat. Laèn saompamana orèng binè' ghi' tadâ' ponapa, ghi' tadâ' sè, ponapa nyamana, tadâ' orèng mènta, ghi' tadâ' roma sè èpalakèna, mon tadâ' orèng mènta. Ghi' umpamana ghi' tadâ' orèng mènta, ila akhirih, tadâ' ponapa. Otabâna ghi' ila akhirih bân samacemma laèn panèka. Wa qada'ud daini idza wajab, bân nekkanè, artèna nyerraè otang, idza wajaba, bilâ wajib ponapa otang. Artèna bilâ dâpa' dâ' ka ducol dâ' ka mangsana. Ampon dâpa' dâ' ka bâktona. Dhâddhi ajhânjhi sabulân, ampon dâpa' dâ' ka sabulân, maka panèka wajib èserraè. Tapè, lamon ta' dâpa' dâ' ka bâktona, andi' sè èkaserra'a, maka panèka bhâghus. Dhuliyân. Dhâddhi, rèkana engko' aotang berapa? 10 juta. Ajhânjhi sabulân. Satengnga bulân andi' pèssè 10 juta, maka serraè. Panèka lebbi bhâghus. Nyerraè otang è sabellunna jhânjhina lamon lakar la bâdâ. Panèka lebbi bhâghus. Panèka nandhâ'aghi dâ' ka amanah. Orèng panèka orèng tako'. Kaulâ ngènjhâma pèssèna sabulân èngghi, èngghi. Ollè satengnga bulân dâteng, nèka, boh, ma' pon èserraè jhâ' ghi' satengnga bulân, èngghi kaulâ pon andi'. Alhamdulillah, sampèyan nèka orèng tako', orèng amanah. Panèka sè kodhu èbhânto. Panèka sè ghânjhârânna rajâ. Èterrangaghi dâlem sèttong hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâpa' dâ' ka labângnga Ka'bah, dâpa' dâ' ka labângnga sowarghâ, pas mangghi'in tolèsan, sadaqah bâlessanna sèttong, sedangkan maotang bâlessanna 18. Kanjeng Nabi marèksanè dâ' ka Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, aponapa mè' lebbi bânnya' orèng maotang? Jhâ' rèng ghi' lebbi bhâghus sadaqah." Malaikat Jibril adhâbu, "Lamon sadaka panèka, ya Rasulullah, tor kadhâng orèng bhuto, tor kadhâng orèng ta' bhuto. Tapè mon otang panèka mesthè orèng bhuto." Maka dhâri panèka, bhâghus èbhânto lamon lakar orèng amanah. Mangkèn sè ghâbây masalah mon ta' amanah. Jhânjhi sabulân, andi' pèssè sabulân. Mon ghi' ngaotang, adhu, ampon. Seakan-akan, masya Allah, ampon jhânjhi, akhirnya ampon, bilâ ampon èberri' pèssè, adâ', pon, Pak. Oh, adhu, panèka. Apabila ètaghi, "Oh, kaulâ ghi' ta' anu, ghi' ta' anu, ghi' ta' anu." Taghi polè, padahal andi' panèka. Dinah rajâ rèng, panèka tor kadhâng, tor kadhâng panèka bâdâ sè sapanèka. Dinah rajâ rèng arè orèng soghi èkowa. Bânnè soal soghi ta' soghi, nah, tapè soal amanah panèka. Èkemma amanahna sampèyan. Dinah rajâ. Sampè' tor kadhâng, sampè' kaloppaè, tor kadhâng. Mangkana otang panèka palèng berrâ'. Karena orèng sè sahibud dain panèka mahbus, ètahan dhâri tempatta. Dhâddhi, lamon ompamana matè, orèng panèka orèng ahlil khair, ahli bhâghus, kan ila akhirih, panèka ta' nempatè dâ' ka tempat sè bhâghus panèka. Èmahbus, ètahan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' nyerra otangnga. Dhâddhi, mon ompamana pas ta' dâ' remma, pas tadâ' sè nyerraè, sampè' arè kiamat, èngghi sampè' arè kiamat tertahan. Ta' bisa maso'. Bâdâ panèka orèng. Panèka akhbarani thiqah. Kan ngabhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ, sebagian dari para habaib. Para habaib, Habib Ambunten panèka. Habib Ambunten panèka ngabhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ngabhârraghi Habib panèka an sahibil qadhiyah. Dhâri orèng sè sahibil qadhiyah panèka. Sahibil qadhiyah panèka sakè' pas samaput. È bâktona samaput panèka amèmpè, ajhâlân, jhâlân, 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 apangghi sareng orèng-orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Apangghi kalabân bhârâng-bhârâng sè nè-anè pokon. È antarana èngghi panèka apangghi sareng sèttong orèng, orèng panèka minas shalihin, orèng saleh, tapè orèng panèka mahbus. Orèng panèka ca'èpon, romana ghântheng. Tapè orèng panèka bâdâ neng è ampèrra, bâdâ neng è tanè'na. Bâdâ è tanè'na. Romana panèka èrantai, èkunci. Pas ngoca', "Torè kaulâ, ano, aterraghi dâ' ka si fulan," kassa'. "Ko' ta' bisa, jâ'. Arèya engko' ètahan." Panèka pas jâgâ polè dhâri samaput. Jâgâ pas acarèta dâ' ka Habib panèka. Habib panèka carèta dâ' ka bhâdhân kaulâ. Tapè ollè saponapa arè panèka adhingghâl pas orèng sè samaput sè sakè' panèka. Bilâ. Dhâddhi, otang panèka berrâ'. Otang. Sampè' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi' ta' kasokan nyaladdhâghi orèng sè andi' otang. Dhâddhi, ètanya'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Andi' otang rè?" "Èngghi." "Bâ'na abhâjâng, engko' ta' abhâjângnga." Tapè pas bâdâ sahabat adhâbu, "Alayya dainuhu, ya Rasulullah." Dhingghâl abdhina sè nangghung otang, ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pas kasokan nyaladdhâghi. Berrâ' otang panèka. Lamon ompamana andi' otang, maka dhuli serraè. Lamon èserraè bhârâng sè lebbi bhâghus, panèka jhung bhâghusân polè. Tapè harus hati-hati panèka lamon dhâri orèng sè nyerraè. Jhâ' pakalintir, jhâ' pakalèro panèka dhâggi' èpalintir pesenan. Lamon dhâri orèng sè nyerraè. Dhâddhi, aotang 10 juta, pas majâr 11 juta, orèng sè aotang sè majâr. Bânnè orèng sè èotangè mènta bâjârân. Lamon mènta panèka dhâddhi riba. Lamon ompamana aberri' bhâghus, maka panèka bhâghus. Inna ahasinakum, inna khairakum ahsanukum qadaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah aotang onta, pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èdâtengngè bân orèng sè èotangè panèka pas ngoca' kasar dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahamma bihi ashabuhu, pas sareng sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka ètampèlè ngarè kan orèng panèka polana caca kasar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Da'hu, fa inna li shahibil haqqi maqalan." La ladina, karena jârèya orèng andi' hak. Orèng andi' hak rèya karena sabâriyâ rèya kan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ngala'aghi onta è dissa'." Wah, ta' mangghi onta kecuali onta sè lebbi rajâ, sè lebbi towa, sè lebbi bhâghus. "Sobung polè, ya Rasulullah." "Iyâ, bâghi." Ta' arapa enjâ'. Ajunan kan aotang onta nè'-kènè' rèya kan onta budhu panèka. Panèka bâghi. "Inna khairakum ahsanukum qadaan." Saongghuna palèng bhâghus bâ'na, iyâ arèya orèng sè palèng bhâghus ketika nyerra. Lamon orèng sè nyerra, èngghi panèka bhâghus, ta' ponapa. Lamon orèng sè èotangè sè mènta, panèka ghâgghâr ka riba, ribal qard. Ribal qard. Kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riban. Bânnè riba sè aslina mon polana, tapè ribal qard, riba mabudhu otang panèka. "Wa taubatu minadz dzambi idza farata." Bân tobat dâri dhusa. Idza farata, bilâ kaadâ' ponapa dhusa. Lamon ompamana kadhung tabâlâccar dhusa, maka wajib dhuliyân atobat. Lamon ponapa? Ta' dhuli atobat, maka panèka dhusana alipat-lipat karena terros ajhâlân. Dhâddhi, lamon ompamana ta' dhuli atobat, maka dhusana panèka atamba sara. Lamon ompamana dhuli atobat, maka panèka pegghâ' dhusana. Dhâddhi, begitu tèbâ dâ' ka dhusa, orèng panèka wajib dhuli atobat. Fauron, kalabân dhuliyân. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, ilal marji' wal ma'ab.